Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, sihol ma ibuka hita ibadahta, ipangindo hanami hubani hita haganupan na parlobei ase menonaktifkan alat komunikasita, ase ulang terganggu ibadahta. Na paduahon, na lang memakai masker, ipangindo hanami ibagas toruh ni uhur untuk segera memakai demi kesehatan dan keselamatan kita bersama. Na mangihut na patoluhon, tetap menjaga jarak, halani hita on sudah melebihi kapasitas na seharusnya di gerejata. Jadi kita haganupan tetap menjaga diri, tetap menjaga jarak. Jangan katakan COVID tidak ada. COVID itu ada. Sonai ma tugah-tugah hubanta haganupan, Tuhanta mangkasomani hita, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, na laho mamuji hata ni Naibata, mamuji Naibata. Tarima kasih. Pasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhitei na mandoding hita hubani Haleluya nomor 417, 417 ayat 1 pakon ayat 4. Sihol ma bukahonta bagianta, ase riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale Jahowa, ale jolma, barang aha na madear ampa barang aha na pinirah ni Jahowa hubam. Ai ma na mangkorjahon hasintongan ampa na mandalankon halayakan, anjaha na marparlahou ibagas toruh Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsuruh, ibagas toruh ni uhur mangindo hanami hu Bamu. Tonduy-Mu ma na manggoki uhur ronsi pingkiran nami, ase margogoh hanami manangihon Ham, anjaha mangkagoluhkon hata-Mu na pansing in, ase lambin talar buah-buah na madear humbani hajolion nami. Balosi Ham ma hanami marhiteihon Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma jemaat, puji hita. Puji hita Tuhanta bani Haleluya nomor 200 ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya nomor 200 ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompotkon hita ma dousanta bani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dousa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsaya hanami Ham marhitei marnaibata na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, marsompotkon dousa ampa parlanggaron nami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, sasap Ham ma dousa nami anjaha patotah Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so marpunsa. Seng marnarotap holong ni atei, mulak ratah do ai sian sogod, banggal do habonaranni. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i daboh. Amen. hubanta humbani Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, na roh do hanami hu lobei-Mu mamboban dakdanak on, domu hubani parentah-Mu. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, janah matora sidea ibagas haporsayaon hu Bamu. Balosi Ham ma tonggo nami on, halani idop pakon holong ni atei-Mu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiam hasoman na sihol padidion dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susian sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Ase tonah ampa parentah ni ai do na nidalonkon bani panorang on, na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamatean ni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei parmatei ibagas hasangapon Bapani, sonai ma homa hita na dob tardidi, mardalan ibagas goluh na baru. Halani ibagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani asapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Anjaha nini Jesus do: Patuduh nasiam ma dakdanak in roh hu Bangku, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata, Pargogoh na sarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuh ni si Maria, sanggah Maria, marhitei Tonduy Napansing, na manalap hapani bani Pontius Pilatus, iparsahon, matei anjaha itanom, turun hu lobang, manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, Pargogoh na sarimbang in. Hunjai do Ia laho manguhumi na manggoluh ampa na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria sada na pansing, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkup, pakon bani hagoluhan na salojong. Amin. Hundul ma. Nasiam na sihol padidion dakdanak, domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam hata haporsayaonta in. Ase balosi nasiam ma sungkun nasiam haganup marbalos. Na parlobei, ipindo uhur nasiam do sonari didihon dakdanak on hubagas sinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Na patoluhon, ra do nasiam mangajari, mamodani, pakon paulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Na paopatkon, bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Sahali nari, bulat ni uhur nasiam do? Tarima kasih. Ase na marpadan ma nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidihon na pansing in. Ham, Cikita Bella Saragi, nini ma ham ibagas goran ni Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmosokmu nari hubagas harajaon ronsi sadokah ni dokah. Amin. Ham, Dinara Kristiani Purba, nini ma ham ibagas goran ni Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmosokmu nari hubagas harajaon ronsi sadokah ni dokah. Amin. Ham, Krisna Ezer Saragi Dajal, nini ma ham ibagas goran ni Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmosokmu nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokah. Amin. Lewat aja, lewat aja. Lewat aja. Silakan. John Rado. Ham, John Rado Damanik, nini ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmosokmu nari hubagas harajaon ronsi sadokah ni dokah. Tuhanta bani Haleluya nomor 94, ayat 6. marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanakon hu Bamu. Janah porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea, gabe niombahMu, marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Medom ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea dapotan bani arta ni harajaonMu. Amen. Mandoding hita use, sanggah mandoding on, mulak ma nasiam na pardidihon. Roh ma nasiam manaksihon haporsayaon, janah jongjong orang tua bani ianan ni bei. Puji hita, puji hita Tuhanta bani Haleluya nomor 102, ayat 1 pakon ayat 2. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea, sanggah pandidion ai, marpadan do orang tuani laho mangajari, pakon mamodahi, mamboban hu gareja, janah marsuruh sidea manggoluhkon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea, sonari sihol luarhonon, janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon: Sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononKu do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonKu do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai martuah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ibuei Naibata do Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni na sihol manaksihon on, ididah nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam, jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do jolom sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkon. Iajari janah itonggo nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo mansopotkon haganupan ai. Ase sonari bani nasiam na matoras ni na manaksihon on, na bere ma panorang bani nasiam, laho mansopotkon haganupan dosa hahurangan nasiam dompak niombah nasiam. Panorang ibere hanami. Silakan orang tua berdoa minta pengampunan dosa. Nasiam, na sihol manaksihon haporsayaon bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata, halani haganup idop ni uhur. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dosa nasiam, patut marunduk ni uhur nasiam mandingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai bani Tuhan Jesus, ase isasap marhitei daroh-Ni na patulus, manghophop pardosa, na mansopotkon dosa. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha buka nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nasiam ai, na bere ma panorang bani nasiam laho mansopotkon haganupan ai. Silakan kepada yang mau ke sini, minta doa pengampunan dosa kepada Tuhan atas dosa-dosa kepada orang tua selama ini. Waktu saya berikan. Silakan berdoa. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong, na sintong janah na manongtong. Tarima kasih ma Bamu, halani iramotkon Ham do niombah nami on, humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhur-Mu, parlobei Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenan nami dompak sidea, sai sasap Ham ma haganupan ai. Anjaha ulang patorut Ham magou sidea halani hahurangan nami ai. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matoras, pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa Tonduy Napansing hubagas uhur ni sidea marhitei Tuhan Jesus, ase ibere sidea uhur ni sidea bahen ianan, ase gabe susian-Mu sidea humbani sonari-nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkah-Mu ibagas uhur ni Amen. Hundul ma nasiam, na matoras ni na manaksihon on. Balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam i lobei Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sama-sama manjawab. Na parlobei, porsaya do ham bani Naibata sitolu sada, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, sitompa janah sipaluah hita? Porsaya do ham? Porsaya. Na paduahon, iparhatongonmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginoryonmu do sandokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Na patoluhon, ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob dewasa haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon boris ni gogohmu mantaluhon ganup dosa? Ra do ham? Na paopatkon, ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing, songon na tinalahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuria in? Ra do ham? Ra do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, ulang malanggar nasiam padan ai, sai bujur ma nasiam mardingan haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo songon ai, silakan menghadap kepada jemaat. Ada dua ayat. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargoluh na sangkadimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata, in do Tuhanta, na itubuhkon si Maria, sanggah hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron parngit bani panorang Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha jolma manggoluh hun matei, ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargoluh na sangkadimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi na roh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria na parsada na pansing in, bani hasoman ni dosa, bani haholongan na sadokah. Amin. Ya. Terima kasih. Silakan kembali menghadap. Hata ni Naibata na gabe poda hubani ex-Saudi sadonsa sijabat. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Amin. Yesaya pasal 55 ayat 8. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham laho mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amin. Silakan. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Angel Sylvia Panjaitan. Hanya dekat Allah saja aku tenang, daripada-Nyalah keselamatanku. Amin. Mazmur 62 ayat 2. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi Tuhan Naibata ma ham laho mangkagoluhkon hataNi pakon mantaluhon dosa. Amin. Silakan. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Amin. 1 Tawarikh 16 ayat 34. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon mandaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Nelson Mandela Nababan. Tetapi aku, tentu aku akan mencari Allah, dan kepada Allah aku akan mengadukan perkaraku. Amin. Ayub pasal 5 ayat 8. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon mandaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Krisna Nababan. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah di dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan dalam permohonan dengan ucapan syukur. Amin. Filipi pasal 4 ayat 6. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon mandaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Dio Petra Ferguson Saragi Sumbayak. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setia-Nya. Amin. Mazmur pasal 147 ayat 11. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon mandaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe poda hubani Juniaman Halo. Sebab lebih baik menderita karena berbuat baik, jika hal itu dikehendaki Allah, daripada menderita karena berbuat jahat. Amin. 1 Petrus 3 ayat 17. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata, pakon Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogohi Tuhan Naibata ma ham, laho manggoluhkon hata-Ni, pakon mandaluhon. Mandoding hita. Bani Haleluya nomor 102 ayat 4. na domma manaksihon haporsayaon. Arga tumang do nasiam itobus. Halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam mandalankon sagala pangago. Asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpada na pansing in. Anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk seksi pemuda GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai maringgit ni uhur ma Ham mangidah sidea on na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma padan na dob pinungkah ni sidea. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhitei pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluh in. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Silakan menghadap jemaat yang angkat peci. Terima kasih. Shalom ma banta ganupan. Oke. Mewakili seksi pemuda-pemudi GKPS Kampung Bulian, saya mengucapkan selamat angkat sidi dan selamat bergabung di keluarga besar pemuda-pemudi GKPS Kampung Bulian. Secara pribadi, saya mengucapkan menjadi bertanggung jawablah untuk kalian yang baru dilantik menjadi anggota pemudi GKPS Kampung Bulian. Ikuti segala kegiatan yang dilakukan oleh kegiatan pemuda-pemudi kita dan menjadi bijaklah dalam menilai hal yang baik dan hal yang benar, hal yang pantas dilakukan dan tidak pantas dilakukan dalam segala kegiatan pemuda kita, agar pemuda kita bisa semakin berkembang, baik dalam gereja maupun di luar gereja. Terima kasih. Panorang on iuruskon hanami hubani sekretaris, laho mangkatahon hata hubani PJ. Ya, terima kasih, Pak, kepada Bapak Jemaat. Kepada anak kami semua, ada tujuh orang. Hari ini tercatat juga di Kerajaan Surga bahwasanya kalian menjadi saksi Kristus, ya. Apa yang dikatakan ketua pemuda tadi itu benar dan sangat-sangat benar. Kamu itu sudah boleh bergabung dengan pemuda dan pemudi, ya. Di mana pun Anda berada, Anda itu harus menjadi terang, jadi garam, ya. Banyak sekali yang sering terjadi di dalam hidup ini. Mereka sudah malua atau angkat sidi atau angkat sidi. Tapi begitu mereka menuntut ilmu dan merantau bekerja, ya, katakan seorang lelaki atau seorang perempuan, begitu melihat yang untuk pasangan hidupnya yang mengikat dia, atau lebih ganteng atau lebih cantik, terkadang apa yang disaksikan dan menjadi saksi dalam Kristus tadi bisa berbalik. Nah, ini yang boleh kami katakan supaya itu jangan terjadi, ya. Jangan sempat terjadi. Karena hari ini Anda itu sudah tercatat tujuh menjadi tambah saksi Kristus. Yang artinya Anda itu harus menjadi contoh, bijak dalam mengambil keputusan, bijak dalam hal mana yang baik, mana yang buruk. Itu yang diharapkan pada momen hari ini. Kami yakin dari pihak NJ, itu Majelis Jemaat dan Kuria, inilah saksi bahwasanya kalian menjadi saksi Kristus. Ya. Jangan pernah kami dengar si anu, si Polan sudah berbeda akidah. Semuanya itu benar, tapi kalau boleh pertahankan Anda itu menjadi saksi Kristus, agar orang tua bisa senang, keluarga bisa senang, ya. Itu harapan kami. Dan kalau boleh nanti suatu saat kami bertemu dengan Anda, dengan kalian semua, apa yang menjadi ayat hari ini yang diterima itu harus hafal, ya, harus hafal luar kepala. Itu memang jelas, itu firman yang kalian terima hari ini menjadi saksi Kristus. Jadi selamat bergabung di dalam kelompok pemuda. Di mana pun Anda itu berada, harapan kami tetap menjadi contoh dan teladan di tengah-tengah masyarakat dan bangsa. Terima kasih. Siapa ganupan? Pemuda-pemudi GKPS. Ase mulai hanjon hujanan, hanjon hu atas, ase ringgas ma nasiam partonggoan hu parmingguan. Sahali nari parsingat hanami hubani nasiam, ulang musiman, ulang musiman. Jadi roh ringgas ni ma nasiam hu partonggoan, roh ringgas ni ma nasiam hu parmingguan. Jadi tarsonai ma, tarima kasih bani Bapak Pendeta. Adong mambaen angkat sidi pakon ni na tardidi. Tarima kasih ma. Paima mandoding hita, tangan hita lobei tingting ni kuria. Salom ma hubanta haganupan. Na songon tingtingta bani minggunta sadari on tanggal 27 Juni 2021. Na parlobei kebaktian Minggu. Hita haganupan, pasirsir hita ma uhur pingkiranta, laho manjalo hata ni Naibata. Marhitei na mandoding hita mamuji Tuhan bani Haleluya 497 ayat 1 pakon ayat 2. Dame ni Naibata na mangatasi hauhuron, in ma na manramotkon uhur pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta. Amin. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani kebaktian minggunta sadari on, Minggu opat dob Trinitatis, 27 Juni. Ai ma na ibuat humbani buku 2 Samuel bindu 1 ayat 17 das hubani 27. 2 Samuel bindu 1 ayat 11 das hubani 20, ayat 17 das hubani 27. Basa hita marganti-ganti, Bapa Inang, pemuda, au na parlobei, dobkonsi nasiam haganup kuria ni Tuhan, ayat namanya. Basa hita marganti, au parlobei, dobkonsi nasiam haganupan kuria ni Tuhan. 2 Samuel bindu 1 ayat 17 das hubani 27, tangis-tangis ni si Daud, halani si Saul pakon si Jonatan. Dear ase buka mambasa. Dob ai itangiskon si Daud ma tangis-tangis on pasal si Saul pakon si Jonatan, anak Nasiam juma panggalaran, ai ijin do humbani mambuk gantar ni ualu nima, gantar ni si Saul, senjata ni halak na miningarkan. Ham Saul ampa Jonatan na hinaholongan anjaha hambungan ni uhur, sanggah manggoluh barang matei, seng marsirang sidea. Dorasan do sidea humbani manuk-manuk na mugordahan, anjaha gogohan do sidea humbani singa. Sonaha do parmatei ni puang nima i tongah-tongah ni parporangan. Si Jonatan matei tarpanton i atas butu-butu. Sonaha do parmatei ni puang nima pakon parmasak ni senjata roha. Amin. Ai ma. Tarima kasih banta ganupan. Horas ma banta ganupan. Ya, hita ganupan kuria ni Tuhan. Horas nasiam na i darat. Tartangar do hu darat. Horas. Nang nasiam. Mangihutkon berikut ni ambilanta on, adong sada turi-turian. Ada sada turi-turian, ai ma pasal dua orang yang pintar dan yang bijaksana. Jadi bani sada kerajaan terkenal do anggo na dua halak on. Inilah orang yang paling pintar dan yang paling bijaksana di kerajaan. Halani ai sihol do uhur ni raja mangangkat sada humbani dua halak on menjadi penasihat khusus sang raja. Santabi anggo dong ijon. Lang adong goran ni ijon on bonian Parpatiah kan? Lang adong, adong do? Anggo adong pe lang mau turi-turian do kan, lang kasian. Jadi bingung ma raja on. Ise ma na laho hupabangkit gabe penasehat? Yang dua ini sama-sama orang yang pintar dan yang bijaksana. Halani ai bani penasihat raja yang sudah ada, raja marsungkun. Aha do penasihat bahenon laho mambuat na dua halak on, sahalak gabe hasomanmu. Ai ma sihol gabe penasehat use i kerajaan on. Nini penasihat na sada on hubani raja, songon ma ai raja nami, kita tidak tahu, mereka sama-sama orang pintar, mereka sama-sama orang bijaksana, dan mereka sama-sama terkenal di daerahta on. Usul hu raja nami, kita seleksi aja lah dengan berbagai seleksi ibaen hita. Jadi pondok cerita ni Bapa Inang, idilo ma na dua halak on, iseleksi ma. Tontu anggo ia taon iseleksi, pasti ada persaingan untuk menunjukkan yang lebih baik, untuk bersaing mengalahkan saingannya. Wah, marlumba ma sidea, marlumba untuk saling mengalahkan supaya terpilih menjadi penasihat kerajaan. Hape iumumkon raja, tarpilih ma si Bonia. Tarpilih ma Bonia menjadi penasihat raja. Patia gugur dalam seleksi dan kembali ke kampung halamannya. Bani pardalanan ni si Bonia on i kerajaan ai, megah tumang uhur ni raja melihat bagaimana kinerja si Bonia ini. Tidak sia-sia saya memilih. Rohanya semakin senang dan semakin merasakan kekuatan yang luar biasa memimpin kerajaan itu marhitei na domma roh sidea. Tapi Bapa Inang, pemuda, ternyata biak ni jolma on, di saat keberhasilan dunia menjalankan tugas sebagai penasehat, banyak penasehat-penasehat raja yang lain cemburu akan si Bonia. Ibaen sidea ma siasat-siasat jahat, ilaporhon ma ai hubani raja, dan halani haganup penasehat raja on ikut menjumpai raja dan bersaksi tentang Bonia, tentang saksi palsu ini. Raja pe akhirnya menjatuhkan hukuman kepada si Bonia. Halani haganup penasehat raja kecuali Bonia melaporkan Bonia. Tentu ini sangat mengganggu raja. Dia memutuskan untuk menghukum gantung si Bonia. Bapa Inang nasiam naposo, ipatugah raja ma, iumumkon ma bahasa bani panorang tanggal sekian hari sekian, Bonia dengan segala kejahatannya akan mendapat hukuman gantung. Sebalos ni raja, aha jaminanni? Anggo lang mulak holi hon, aha use? Tartangar ma barita on hubani si Patia. Roh ma ia manjumpahkon raja ai, marsa, au ma jaminanni, raja nami. Anggo lang mulak si Bonia ai holi bani panorangni, au ma gantung nasiam. Halani porsaya do au Bonia ini orang yang baik. Dia tidak bersalah. Jadi saya bangga menjalankan hukuman mengganti dia karena tidak salah. Tapi porsaya do au, mulak do holi Bonia on, nini si Patia. Oke, nini raja, ibere ma mulak si Bonia. Patia ma gabe jaminan di dalam sel. Dia menjalankan hukuman si Bonia selama Bonia pulang kampung menunggu hukuman gantung. Dobkonsi ai, jumpah ma panorang hukuman gantung, lang roh si Bonia. Iboban ma si Patia domu bani parsahapan ke atas altar untuk dihukum gantung. Isangkut ma borgokni. Ipadas ma pangindoan ni na parpudi. Tapi sanggah padaskon on ma ia, dilo-dilo ma hami ia randa do. Ulang, ulang gantung nasiam ia. On roh do au. Mulak do hape si Bonia. Mulak do si Bonia, itepatini do janjini. Roh ma ia hu altar ai, au ma gantung nasiam, paluah ma si Patia. Hita ganupan, ternyata apa yang terjadi, raja jadi berpikir, anggo tongon do parjahat si Bonia, tidak mungkin dia kembali lagi. Tapi dia kembali, berarti ini tidak ada kejahatan di dalam dia. Nini raja, hukuman ditunda. Saya akan periksa di mana kebenarannya. Hita ganupan kuria ni Tuhan, Bapa ya. Maluah ma si Bonia. Dapot ma hasil penyelidikan ni raja. Ternyata halani cemburu do haganupan penasihat-penasihat ai bani si Bonia yang sukses bani horja. Ihukum raja ma sidea haganupan, igantung ma penasihat-penasihat ai haganupan. Mate ma ia, ipabangkit ma use si Patia hasoman ni si Bonia untuk menjadi penasihat raja. Hita haganupan, aha na sihol ididah hita bani berikut ni ambilanta on? Hal yang seperti penasihat-penasihat raja ai ma na gati terjadi bani goluhta. Bahwa dalam kehidupan kita jarang sekali ditemui seperti Daud bani berikut ni ambilanta on. Ija berikut ni ambilanta on ai ma tangis-tangis ni si Daud, kesedihan, kedukaan ni si Daud, halani parmatei ni si Saul pakon si Jonatan. Inilah kita bagaimana tangis-tangis ni ai. Tapi apa yang dirasakan dan apa yang diinginkan Daud bani tangis-tangis ni ai? Marhitei peristiwa kematian Saul pakon Jonatan. Anggo paikir kita bani sejarah, Bapa Inang pemuda, sedikit kita tahu cerita tentang Daud, Saul, dan Jonatan. Di mana Saul orang yang sangat membenci Daud. Bahkan dia berencana mengejar-ngejar Daud dan dia memang Saul. Naibata ma pinaki Daud marhitei Samuel untuk menjadi raja Israel menggantikan Saul. Saul marah, Saul benci, dan Saul berusaha membunuh si Daud. Sonai homa Jonatan, bapa inang nasiam naposo, dia adalah anak Saul. Jikalau Saul mati, tentu Jonatan yang akan menjadi raja pengganti Saul. Jadi memang tidak ada hubungan yang baik antara Daud dengan Saul dan Jonatan. Bahkan mereka sangat membenci, bahkan ingin membunuh si Daud. Ibagas Jesus Kristus. Jalo ham ma nami ya Allah. Amin. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggarar. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 20. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahon. Sonari ondoskon hita ma galang. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, na mangankon dagingku anjaha na manginum darohku, dapotan hagoluhan na sadokah-dokah, anjaha papuhoonku do ia bani ari parpudi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsutur ibagas Tuhan Jesus Kristus, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah-dokah. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon diriNi, manghophop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurMu bennami, TonduyMu na pansing in ma mambuha uhur ampa patotapkon haporsayaon nami. Puji hita Tuhanta bani Haleluya nomor 354 ayat 1 pakon ayat 2. 354 ayat 1 pakon ayat 2. Hita ganup hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasala ni dosa bani sagala palanggaron, bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei panghophop ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na mangunsori dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parlupei do bani haluahon ampa hasala ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita na gok dosa ampa hurangan do hita i lobei Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut hona uhum ni Naibata. Domu hujai, ihasiholi hita do idop ni uhum ampa hasapa ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhum, mangarapkon idop ni uhum ni Tuhanta Naibata. Halani ai, pareksa hita ma hadironta i lobei Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Na parlobei, iparhatongon uhurmu do pardosa Ham humbani partubuhmu, ampa marhiteihon palanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata. Anjaha patut hona uhum Ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Paduahon, tongon do ihoruhon janah isonsoni uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo Ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do. Na patoluhon, ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, manghophop Ham, mamosar janah manasap dosamu, ihaporsayai Ham do. Na paopathon, Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur, na bani parpadanan na pansing in, ai gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai Ham do? Na palimahon, ra do Ham mangkagoluhkon hasomanta ni dosa, na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru. Ra do Ham mardear pakon halak na manusai uhurmu. Ra do Ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu. Ra do Ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita mansogotkon dosa. Dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak masyarakat pakon lingkungan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan. Iparhatongon hanami pardosa hanami humbani parpudi nami. Halani ai do ase roh hanami mangindo Bamu. Elok ma uhurmu bennami. Jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduy-Mu na pansing in bennami, ase margogoh janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban bani harosuh-Mu sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam na mansogotkon dosa nasiam, anjaha na olang mangido ni uhur ni Naibata. Sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayai nasiam. Anjaha manusagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Puji hita Tuhanta bani Haleluya nomor 132. Janah pangan anjaha inum hita. Riap ma hita tunduk. Ramotkon ampa patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsayai, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Laho ma nasiam, janah totap ma uhur nasiam. Ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Mulak ma nasiam ibagas damei, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma. Isondangkon Tuhan Naibata ma bueimu bamu, janah maidop ma uhurni marhitei ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bueimu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amin. Horas ma banta ganupan. Dua. Lagi, satu, dua. Sekali lagi, satu, dua. Video, tahan video. Tahan video. Udah ya. Ya, satu, dua. Lagi, satu, dua. Satu, dua. Iya, sebentar. Oke. Dua. Lagi, satu, dua. Ya, kasih bebas sekali. Satu, dua, tiga. Terus? Oke, iya. Thank you, thank you. Bang siapa ini? Hah? Abang siapa ini? Nang, maskernya belakangkan aja gini. Satu, dua. Lagi, satu. Nang, geser dulu sebentar. Bentar, Nang, bentar. Satu, dua. Ya, ceria sekali, ceria. Bebas. Satu, dua, tiga, cheese. Iya, depan. Satu, dua. Tunggu. Lagi, tunggu, ulang. Satu, dua. Ya, lagi, satu, dua. Iya, oke. Dua. Agak mereng, mereng deh, mereng. Gini kan? Nah, iya. Ya, satu, dua. Lagi, satu, dua. Oke, dah. Sudah. Lehe Barat, marende ma jolo ayo. Jadi. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Huondoskon pamasu-masu Ham Tuhan bani goluh nami on. Tarlobih bani sadari on Tuhan, iampohon hanami gok malas uhur hanami Bamu, dalam sada humbani niombah-Mu, humbani keluarga hinaholongan nami on, sian Exaudia, domma tongon manaksihon haporsayaon. Tanda ni na dob dewasa tongon ia Tuhan. Ganupan in halani holong idop uhur-Mu. Iidopi Ham orang tuani. Iidopi Ham ia. Janah boi ia magodang ibagas Ham. Terpuji Ham Tuhan. Janah mangkamalaskon in haganupan, marhumbul hanami i rumah na marsangap na martuah on, mangkamalaskon in haganupan. Sihol hanami Tuhan ialasi Ham, haganupan megah nami marhitei hagogohon hata-Mu. Halani ai Tuhan, ibagas Tonduy-Mu, sirsir ma Ham marhorja ibagas uhur nami, tondok i rumah na marsangap na martuah on, ase tongtong bani haganupan aha pe horja nami, gok ibagas hata hagoluhan ma goluh nami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Amen. Horas ma banta haganupan. Ia, hita haganupan, renungan mangkamalaskon dohot manaksihon haporsayaon niombahta i rumah on, buat nami humbani ayat ni maluani. Ai ma tertulis bani Jesaya 55 ayat 8. On ma ayat maluani si Exaudia sadari on. Ini, sebab rancangan-Ku bukanlah rancanganmu, dan jalan-Mu bukanlah jalan-Ku. Demikianlah firman Tuhan. Amen. On ma ayat maluani, amalmon. Bani si Exaudia, murah do. Hape si Exau on pintar do. Ganjang pe ibaen ayat maluani an, boi do tong ihapal. Dos songon goran ni Exaudi, tong roh ai bani Google, Exaudi punya komunikasi yang kuat. Pusiai punya karakter magnetik ni. Goran ni si Exaudi. Jadi, ibaen si Exau on serba ni, lain tong ma. Bagus berkomunikasi. Bani orang tua, bani songon keluarga. Pusiai karakter na mempunyai kekuatan magnetik on do nini, bukan magnetik, magnetik bosi barani. Aduh, anggo ia manon na baen bosi barani, roh do mengenai bosi-bosi, jadi ai hubani songon au ma sadari on. Ai maksudku, mandebot do au roh hujon. Sore-sore na lah tuan, ini sudah ada bapak bapak ni, si dapat on. Au da sore-sore mandebot na holi. Apa yang kau nai tergerak terus langkah kau na roh. Ada. Jadi, tongkor na goran ni on, Exaudi punya karakter daya magnetik ini. Ya, na tarik-tarik do dia bisa. Jadi yakin do au, sagala na iundang ni si Exaudi on, roh ham hu, roh ham tongah, roh ham on, ia tutur ni, pisah ganup langkah ni. Itu satu pemberian Tuhan sama kepribadianmu, Exa. Tapi di sini firman Tuhan yang melengkapimu, ijon isobut, sebab rancangan-Ku bukanlah rancanganmu. Tuhan yang mengatakan itu, jalan-Mu bukanlah jalan-Ku. Nah, seolah-olah apa yang kita pikirkan, apa yang mau kita rancangkan, itu bukan rancangan-Ku, dibilang Tuhan. Ada sesuatu yang Kurancang untukmu. Nah, halani ai sasintongni, anggo artini on, si Exaudi memang harus secara totalitas berserah kepada Tuhan. Dan harus kau imani bahwa Tuhanlah yang dapat menunjukkan yang paling terbaik di dalam hidupmu. Padahal yakin aku pintar ya si Exaudi. Dengan program-program, dengan tahapan-tahapan dalam kehidupan ini. Di pribadi ini saya tahu, dia punya itu, jago itu. Tapi, Jona tahu, Tuhanlah yang berhak atau punya otoritas untuk mendesain kehidupanmu. Apa nanti? Puji Tuhan. Paman, sanggah mandoding, ase patubuh hita ma galanganta. Ham tongtong ihuthononku, Jesus Sipagoluh au. Ham tongtong ihuthononku, Jesus Sipagoluh au. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Humbani haganup dosangku pakon humbani uhum in. Humbani haganup dosangku pakon humbani uhum in. Na tongtong habiaranku ibahen pardosaonki. Na tongtong habiaranku ibahen pardosaonki. Martonggo hita. Tarima kasih use ihatahon hanami hu Bamu Tuhan, domma salosei ibadah nami, dob das niombah nami si Eksaudi i rumah on manjalo hasaksian haporsayaon. Ipuji hanami do Ham, ibogei hanami do hataMu. Janah ijon Tuhan, iondos hanami do homa-Ni persembahan syukur galangan nami hu lobei-lobeiMu, ase marpasu-pasu Ham marhitei umat in, bahen hararat ni harajaonMu marhitei kuriaMu hu sab dunia on. Tambahi Ham homa-Ni hubennami pasu-pasu, ase lambin unjah hanami laho memberikan syukur bahen bangunan kerajaan-Mu. Terima kasih Bamu ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simarajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Rap hita ganup mangkatahon amen. Amen. Horas banta, shalom. Hari ini kamu telah mendapat surat paduahon sian gereja GKPS, yang artinya ke depan kamu sudah bisa memikirkan masa depanmu tanpa ditekan, dan itu otoritasmu sekarang. Itulah artinya. Jadi, alai unang pe songon i, jangan lagi bebas sebebas-bebasnya, tetap berkoordinasi dengan bapak mama. Karena bagaimanapun bapak dan mama yang menentukan ke mana arahmu, yang membimbing kamu, yang membimbing kamu melalui Tuhan Yang Maha Kuasa. Alani, diboan hami sipanganon dison, mambahen las roham. Jalo ma on, songon hata ni Tuhan dohonon nami, sititi ma sipangpang, ulang-ulang pangarahutna, on pe na tarpatupa sian tutam. Las ma roham manjalo i, songon i ma boru hasian, jalang ma, tajalang borunta. Ya. Baik. Ibu, Tulang, belum bisa kemarin masuk gereja, karena saya balik gereja. Kita bersama. Ini tadi titipan Tulang, titipan ompung ya. Iya, daya atur, artinya itu supaya hidup betul-betul teratur, hidup Tuhan ya. Lurus, terus lurus ya. Iya, sampai kesuksesan mencapai Anda ya. Amin. Amin. Jalang ma, jalang, jalang. Sehat, salam sehat. Oke. Ini adalah momentum kedua dalam peristiwa iman di dalam hidupmu. Yang pertama, ketika engkau dibaptis. Dan saat ini engkau angkat sidi. Ini adalah rahmat yang luar biasa dan rahmat Kristiani yang kita terima di dalam hidup kita. Maka rahmat Kristiani ini adalah menjadi kesaksian di dalam hidup. Dan kesaksianmu secara khusus dituangkan dalam nats kesaksian Yesaya. Maka itu menjadi pedoman hidupmu di dalam mengikuti Yesus Kristus. Dari kami Exaudi, saat ini kami sampaikan dalam bahasa Barat, ini namanya ikan namokmu. Supaya kamu geluk, sehat, sejahtera di dalam kehidupan. Dan ini disebut juga ikan dengkes rulur. Supaya kamu seiring beriringan bersama di dalam keluarga kita, baik dalam keluarga Sijabat maupun di dalam keluarga Purba, baik di dalam tengah-tengah masyarakat maupun terutama di tengah-tengah gereja. Dan ini juga namanya dengkes sitio-tio. Artinya begini, sehingga di dalam kehidupanmu, di dalam upaya-upayamu, Tuhan memberi rezeki yang bening, rezeki yang suci, kehidupan yang suci. Dan ini namanya juga dengkes sahat. Artinya adalah tulus, tercapai, dan terwujud. Dari kami Exaudi yang kami sayangi, itulah doa dan pinta kami di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa di dalam momentum religi pada hari ini, pada saat engkau naik sidi, maka jadilah saksi Kristus. Sekali pengikut Kristus, setia tetap kepada Kristus. Maka kami akan mendoakan hidupmu ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, seraya mendaraskan pantun Batak yang disebut upas. Asa pagubah hujur di julu ni tapian. Berengku Eksa. Dipasu-pasu Amanta Debata, tangkas ma ho siganjang umur, tudia pe ho inang mangalangka, tangkas dapotan parsorion. Gabe ma jala horas, jalo. Bapak Ibu, ini kalau dalam adat Batak selalu itu menyatu ulos dan kado. Karena kamu masih gadis, kamu masih mahasiswa. Inilah ulos badanmu, ulos tondimu dalam meraih cita-citamu. Selalu saya sebut ke kamu, Bere, panggilanku ke kamu, aduh, sang juara. Kau luar biasa. Hingga ke luar negeri kau sudah bertanding. Pulang bangga. Mamaku juga juara, tapi masih kalah dengan tulang. Ya, maka kamu harus pecahkan rekor kami berdua. Ya, Bere, ya. Saya bangga itu. Maka inilah ulosmu dan inilah kado cendera mata kami sampaikan dalam bentuk materi. Tapi sesudah kau nanti marhamulian, ketika kami akan melangsungkan adat-adat ke kamu, pasti disertai dengan ulos. Terima kasih. Baik, terima kasih untuk kado kami. Kalau ada tambahan. Sudah naik sidi ya. Jadi pesan kami dari tulang, semoga nats yang tertulis dalam surat naik sidimu itu hafal-hafal dan dilakukan. Jadi ini kami ngasih ulos ya sebagai simbol bahwa kami mendoakan Bere kami supaya selalu hangat dalam lindungan Tuhan. Jadi pesan kami ulos Bere, sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhan ho, asa jadi bujur ma tumang tapian, si Bere mangalangka, si marapatan parsorion. Nanti ma, mudah-mudahan nanti kamu situasi on, walaupun salah aja yang ini. Kado lah ini ya. Iya, kado, boleh apa? Ya. Iya. Permisi, Nang. Permisi, Nang. Sorry, Pak. Ada untuk raja nami. Ini tulang ini. Ada untuk raja nami naik pasahaton las ni rohana, asa tutu. Seksi wanita GKPS. Seksi wanita GKPS. Mari menyatu bersama tu seksi wanita. Iya. Oh. Tu boru, bere dohot habis. Rap ma hita te, tu boru pe ibebere ni parna, rap ma do huda-hudana, baen ma lengkung, bagi ma annon. Tu hita, tu ari sopatang. Songon i ma raja nami, songon i pe na tarpatupa hami sampurna na juta, sagala na juta. Songon i ma. Ini siapa? Ini siapa? Boru bere, ibebere. Boru bere, ibebere. Dia boru bere, ibebere. Tunggu, tunggu. Oke, oke. Ya, terima kasih, Pak. Terima kasih. Iya. Iya. Makasih ya. Ya, Bu, makasih, Bu. Pak Gubernur udah makan? Ya. Bu, udah makan? Ya, Bu. Udah, udah. Bu Gubernur, udah makan dari Bapak? Udah. Oke, makasih. Oke.